Yuri G. Ọmọ ìyá mi, mo nírètí pé ń bọ̀ wá dára o. Má fi gbà kan já kan níbi oríire láyé. Ṣé orí oríire tó ń wò yẹn, ó ní ìgbà àti àkókò tó máa dé bá kálukú wa? Ojú tó ń pọ́n sí rẹ, àpọ́n púpọ̀ o. Àpọn lánì ọ̀. Má fi gbà kan rò orí pé kò lè dá fún ọmọ. Àlọ́kùnrin hánì gan, ó ṣiṣẹ́ pèlè gbogbo ẹni tó bá ti já kan níbi orí rẹ̀. Quran 15:56. Sórí gbogbo aláyé yìí, adẹ́gẹ́bẹ́ tó wà ní tààtò sẹ́nu ATM machine o. Ṣo mọ̀ pé tọ́ḿbà ìtàn ni? Tó bá ti kàn kálò, a bọ́ síbẹ̀, a gbowó. Tó bá ti kàn ẹ́, oná àkọsílẹ̀ machine wa gbowó. Má já kan níbi oríire, lọ nírètí pé yóò dáa fún ọ. Nírètí pé ìwọ náà máa mí kí ẹ láyé.